Seagrain fáilte over fad go Ráth Chairn glasgréin in na míad a chluiche Ceathrú Ceannais chruith Comórtas Sinsir caidir na Gaeltachta ag der Cill na Martra in níos ó chunta chorcaí agus Naomh anna Leitir Móir an slí fad ó cheantar na Nileán hir a Ganamara. Ha bhúr géad fáilte roimh an so go dtí Comórtas Peile na Gaeltachta á ré gan cháim fad an so I Ráth Chairn agus féasta caidir feicithe gainn agus sin asúil lena heile fós agus rá sco an os ar góir amachchan so ó chorcaig agus ó chunta na Gailí agus beag rud le rá agus na bhórna so bí siúráta go lena chéile an so ompránóna. Tuair méid íomh na fórna atas nó le leadna bhús grí Cill na Martra sa bhaide dóibh san há dín na cárthaigh an líne lán chúil Chris ó Mechar tá go corcra agus fnín ó Feileáin. An líne lechúil Danny O'Connell, Seannais ó Fuiré agus Anthony ó Líonse. Lár parcid a Cill na Martra tá Jason McCartha agus Geróid ó Gólí. Na tosathe an sandóibh an líne lethasach ó O'Connell, Dan ó Danín agus Ciarán ó Danín agus an líne lántasach Mikey ó Danín, Mícheál ó Dasúna agus Shane ó Danín. Maidir le leadna na Nileán, weil sa bhaide dóibh san há Joe ó Gabáin, an líne lán chúiletha go son I bhí dó Colm MacDonacha, I bhí tí Rónán MacDonacha agus I bhí seachtaí Ciarán Buiréad. I bhí cúig Ciarán ó Caháin, Evan ó Fart agus Tomás ó Corín an líne le chúil. Lár na parcid an Naomh anna éman ó Líonse agus Casey ó Calla agus na tosathe anna ghaintéireach ag Naomh anna Leitir Móir. Miles MacDonacha war an seoige agus Iarla ó Corín sa líne lethasach agus Dylan seoige ó Sin MacDonacha agus Fionn MacDonacha an líne lántasach. Agus sin asúil le anna chluúrach agus anna chluihin so mar rá an anna Leitir iad sa agus craibh idir bheannach chorcaí agus craibh idir bheannach na Gailí buaite le blianta beagánús ag an dá an sa bhaig Cill na Martra craibh idir bheannach chorcaí 2020 agus bhaig na bhana ceann na Gailí I bhís a bheithéan mar sin ní héan dó hín éine há an dá fainéal sa agus fémar derm sin is súile annach lehin so ha slúid das agus anna gaspailithe isteach ón Daobh Haldan barc agus gan dát beag buaiteoirí an chluiche seo ag gimmart sa chluiche lecheannis tróna amáireach agus an lá go míochaid fórne áirithe ráchluiche ag gimmart in éon lá bháin so ag Comórtas Peile bhfuil an rásan mithe agus is rud maithe sin is tócha an dosna himleoirithe agus an aimsir anna asan so de chun caiide cé go bhfuil gé láidir I séide agus sé séide ó héamh na lá bhí deise agus sibh sé fiochant seo ag go baile agus buint anna bhór ag an góid gaothe san leis an scóráilen so há feicithe gainn sna cluiche eile ag imríochan so I Ráth Chairn hon. Fáici fiochant go húntaach na héan sais áise bheith chuite Comórtas caiide an Sathairn fáil, chur fáil ag an glob baile an so clan an Gael agus cha mé rá bhfuil annach chráid daoine tacathe ó Naomh anna Leitir Móir an so beidir go mraitheann siad go be imlíon chun an Comórtas ó bhuachant idir nútáiltar fad an érig hís a gílan na Martra mar a Harlínse agus well beag rud le rá ag an dá an so sa Comórtas so agus sin nach mór olah de chahabh an áda na caiide gan dát na rialacha nó Peile, más féidir rialacha nó a thuairt ortha a heile agus sin ag gimmart leo hús na bliana ha siad a bhaimman so is na Comórtaí fad, Comórtaí na bhear fad an so agus dá rééis sin berta mo hallar na parce agus imneor ó chaon taobh don barc chuma head an Daobh líne olah de chahabh an áda na caiide agus cór na gaothe ag Cill na Martra an so sa chiad le agus beag teannach chuige sin an immert cé nach bhfuil sé beidir séidir díre chóhéamh taobh na parce há sé a cabhrú le Cill na Martra gan é an agó níos mar sin an áda leo an chaid sleánathe an dalamh agus leadna Naomh anna Leitir Móir agus sciran na caiide buaite chu agus iad sanna buin tíal as clíháin hawl na parce dúis
bhil an seoige inis agus é siúd ag gúmpar na caide isteach go lechíl na Martra den giadúir. Siar a hen siad dín leheile, bhfuilt ar an daimhlíonn tá, ifir is seachtaí Ciarán buiréad, agus é tucha huaigige, agus iad anna ghearid ar fad, ró ghearid beidir den daimhlíonn ar sa ledan na chíl na Martra, ach is cum son, han selle fós, ag Naomh anna Leitir mór, Miles MacDonacha inis, siar a hen se, bauta a bhainile, o sin MacDonacha, na dar éin echa méid, Mick Donacha aha a gimmerton sa omránóna fé mar as dúilda chomunistócha ha múrán éidir den ínig I gimmert da chiel na Martra agus lohamidíd son pean uair a thucaigh an líorthóid ina jo ha na bhana buailte ar an taobhall pas fíor sceoch pas a haíon de an áil leis na tosaach a garthamach go maithan sannig Chris ó Mechar a go fuair aní na chalín Gaelach an sáigh an Comórtas Peile níos sin pas dain séireach suas I Jóna dosathe há sé ag Daniel ó duine inis agus é amach há siad a má hábatan an pasna a chur le chéile cím an iirecht son ó ifir seachtaíag bhfuil níor sé siúd animnithe go dtí an Naomh an dearnach sin Ciarán ó fuiré ifir seachtaíag ar a rám aige níthe mu chuirte go marrá ifir seachtaíag sé Anthony ó Líonse agus bhfuil fé mar dúil den Comórtas le blianta beag an nuas ní bhí an ghail fé an spéid ag an banéal nó na hifricha a bhíon ar an banéal a bhíon sa chláir figiúil leis na hifricha a bhíon ar ganzathe na nimimióirí ach péis cé le buile cúg bhéadar is dahad an sa ag míhall ó dasúna na troslóga tóca hiige cór na gaithiige an ceansan buailte an ceansan buailte ró bhuair ar thaobh na láimh diise agus an chéadúireacht ar fóraíl ag cumann Peile chiel na Martra son hís I gantar chiel na Martra agus réna rí I gcórsnacht bhochrám agus siar I jo bhailehúrne agus ó jaasa jo is dócha bhíal á an ghairthaig amach leis sin gicamach ó jo ó gobáin an áde leo cé bhuaigh sciran na caide buaite ag cíl na Martra báta bhainile ní hall ó dasúna bolaí mór láidir firir sé siúd taig ó corcarach ó má an ceansan buailte agus an dara iirecht ar chain taobhar fóraíl inis ag cíl na Martra chna mar Berti bhíoch ar tamalacha ar fanéal an chunta mí halló dasún agus taig go corcara Berti Miori anna láidir an sod a chiel na Martra agus inis mar sin jo ó go báin inis agus an cicamach rístige amach leo an náde leo go lár na parke cé hagan ar bara leis I am an ó Líonse agus an pleab coise agus imir chur bhearasige césaí ó cealla inis siúd a fiochan John na sprice dútha sé fé hénig bhí ile gíarige bhí brú á chuir ach an ceansan churtha Harrison trasnán agus an chiad pointe feicegann in sa agus an pointe san fachta ag ledna na Nileán na bhana Leitir mór Mór sé nómatí don imirt imithe an sa agus dín macártha leis an gicamach an gháil ar fadan san ag Chris ó Mechar agus ar úmpúd a bhaise téis chur suas a Jóna dosathe fachta an san ag óin ó Conil iad amacht ó ghuine go duine brú á chuir ortha hasig Anthony ó Líonse inis níor bhéin chiad Anthony ó Líonse bhí gimmart Chaide dúir an óbhús grí Comórtas Peile na Gaeltachta iirecht an son nach lag iirecht ar deide an son ó cheannaí ó fuiré agus na iirechtaí sin tí cín inis ar fóraí le cíl na Martra agus bhfuil beidir go miniist á gáisih san fós Chá fanéal an a bhuair tucha an dá iireann sa go dtí Comórtas Peile na Gaeltachta agus ní a gcónaí a bhíon Tarach rimleoirí ag gas na fórna sa mí halló dasúna inis a chur isteach go Daniel Dinlín inis agus brúachar ar bert á dhéachant leis siarga ó dasúna agus bhín passan bhfuil bhín plan go maithach ní raibh an chur chuige chomá chéana agus a níos lena a bhana Leitir móg Waran seoige inis ach brú damanta díomhaideach chur ar siúd ach an bhertíontaige éalú tíad na mogailinn báta áirithe san.
Miles McDonagh in is a churwaig. Agus seo chún Ciarán ó Caháin agus é siúd a gúmpar na caide. Siar go Evan ó Faharta in is. Agus dianna siad a gríanach báta bhain eile. Éaman ó Líntse. Buine siad Cill Clíán hall na páirce mar há spás agus ró spás in sanna co. Agus siad a garisteach Cluiche go des le chéile. Tomás ó Crain in is. Agus spás cruthaithe geda hénig in Council Buailte agus Buailte Harrison Trasnán lena goran ag Tomás agus sin anna faointe glóiseach maithan son mar bhí brúachar ortha agus well daidig leis an puinte san cheola Harrison Trasnán lena goran agus iad a gimmarte gine na gaithe na bhana be siad sásta gur bhíad is túis go há scór áilen sa Dín Macartha inis leis an gicamach an Council tócaige macha Joan taobh líne agus anna gháil fadar fadan sanna Ciarán ó Faharta agus seolta I Joe Éaman í Líntse an sannaige sleanna ar an dalamh agus stílan tacair úsáitin san ag Éaman ó Líntse agus an náil nó saoil leo go Clíán hall na páirce ó Corín a ríist agus buinte fecht ó chéana bhíniige fán scórála I ddíorhann sa omránóna Siar hen siad báta a bhain eile agus tiaile siad an Clíán hall báta a bhain eile. Bhain seoigin son agus siad amach ó ghuine go duine brúachar ortha Ceannais go Corín a ríist agus inis an náil leo Miles McDonagh inis agus sin slí ar fad an sa saoil go Ciarán buidéad. Tá sé ag Ciarán ó Caháin an báta san nach lagíocht ar dead an gíocht san ar fóríl agus tá siad ag gimmar go hana bhaile chéile agus tá siad ag gimmar go mar ar mar a chluisim sa ghaileh ó hús na bliana agus iad nada sa bhfuil an chluthe caiilte go I roinne dó na srathe sa ghaileh go dtís agus tá siad anna Rhéinálta agus anna eclí chomá níos sciúr na caide cé thug go gur bara leis. Mícheál ó deasúna cheapse go raibh an Council cumálta istigh I gceach ní raibh an Council dulta Harrison taobh líne agus beag kick sair nó kick taobh líne ba chuirte go marrá an sa ag na bhana Leitir Móir. Siar a héin siad leis an ceann áirithe son. Agus Ciarán buidéad I bhfuil 60 agur a rám se lárnach le mórándas na glóiseachtaí a chur le chéalaigh na bhana go dtí sa brú mílteach achar ar imreoirí na bhanan san césaí ó Cealla níos sé dul a ruthar do hénig hín gramú san áir rialann bhaintáisteigh na bhana agus cheannaigh sé ar an dalamhan san Fionn McDonagh agus níor tháinig an bhaintáiste as san dá bhís san be kick sair an sathachá. Tá faointe ag na bhana Leitir Móir chur hin na Gailí agus cíl na Martra fós folamh ó hebh scórála gá agus a ríist tá cór láidir gaotha ag leadan na bhúsgraí is mar sin in Council anna phliasc do Líorthóid Buailte san agus díreach lasnáide don spot a dómh ó Iarla ó Corín agus sin anna scór ar fad ón gic sair agus níos tíomhfuointe ar chlár a scór ag na bhana agus anna bheartíochtaíonta ag Iarla ó Corín an báta áirithe san. Is mar sin cíl na Martra Ca siad as nó scóráil go háirithe leis an chóirsanna cá an ardan san an báta san le gróideo gáilí agus well hí sé níor scaoileach leis dul fan cín ón marc an san agus é seoltaisteach is go Danó aige Danó pas I dteo Chiaráin í ghanín Ciarán ó danín leis an deasógach iirecht eile fós ar fóríl sin I ceann ó cúg de cheanna bhínis ar fóríl ag leadan na cíl na Martra agus be siad á gáisih san fós má chail siad an cluiche san ní héana áfan na deisina á grothú a có ach ní siad á dógann fós. Jo ó gobáin inis an áda leo an Council fachta ag Éaman ó Líntse ach bhí sunk an san an raibh níl
Well, cheap clad Cill na Martra go raibh. Nis mar sin passisteach ach bhí an chosin siar an Naomh Cill na Martra nis fréhún sí. Iad an Naomh scórna, há sé luag mas a chluithe fós ganach déniú mit mithe ach fós mar sin héin, jaslotas nú scóráil. Ciarán ó danín inis. Siúd Mórán im leorí timpplair an Council buailte lena jasóig ag danó danín agus an chiad scór fachta ag siúd. Bhí son go má fréhún sí maithan san á Cill na Martra agus an chiad scór fachta ag danó danín dóibh. Agus idir feheh nach mór an neomint diag leis an chiad scór son. A cháine sé deire hir hawl dóibh. Council tócathe go maithan san ón gicamach. Agus tócathe an cín. An Council mar na scaoileach an Council tóg an tapaig agus dá bhí son. Be kick sé eile an sa. Ag Naomh agus é an Lúspa bhfuil sé an gceann dearnach an sa. Well, há sé laistigh don réan cé go bhfuil sé a gcuine na gaotha. Há sé bhéidir is dahad amach os na cuailí an ceann áirithe sa. An ceann san buailte na troslóga tócathe an ceann san anna ard. An ceann san ó iarla ó choirín mátá chlé agus fóríl. Agus cháinúmtí diag don immert mithe inis. Dín má cártha inis fiachant amach cé Joig in Council, cé há allorag, náda leo, anna chórach a má timppel dar na parke. Fés na rialach an agus a Miles Macdora sciran na caide buite siúd. Más á chorína bé an san hawl, an dí an na tainehn sa agus a sánas beag takathe an ghaon sa. Ach, well, díirech agus mé rá gála gaotha séide a ríist inis agus chunach ó chéana bhíon nuair bhí sa tachtaín barc chunach gazebo a séide le gaí a mátha neice leis an áilphobal agus nósa sé sin duit cé chó Leitir is atá an ré an sa. Nis, Naomh Evan ó Faharta. Háthúirt a colm Macdonach agus Saul an Glíháin hawl. Tá siad a bhaint anna araíocht ó Glíháin hawl na parcin sa. Naomh agus iad a glúiseacht go maith inis. Tá siad mátá fós buailte an Glíháin hawl. Agus cain siad dul siar chun dul chun cín más maileat. Agus an chosint an aire anna ghéarnis, se Miles Macdonach inis, agus é áthúirt ó sin Macdonach agus haar nasin is teacha Jolar buí Peile, déach sa bheith daintéireach lena ghoran trasna bhíal a bháide agus rial an vantáiste an son ag Naomh hí Miles te sé cheola trasna bhíal a bháideach hí a Janzi á strachan ó hí Choristeach héigintá dhéanamh an son agus be kick séir an sa ag Naomh Leitir Móir agus deise go son inis dul chéir faointe chun cín. Agus an ceann san buailte Harris an trasnáin. Agus é sin seolta go neafaseach agus an gála airithe inis a ríist. Agus dóg sé ag an réiteoir ag an feicithe gin son. Agus an cosint fiacail is stáilim. Agus é rá le Oisín Macdonacha an fáic a rágaint. Agus an cosint fiacail chuir isteach fé mar is ceart a gceanamh. Agus gan é bheith buailte na stocha gceann ó na sifteanna eile bhíon agus na himleoirí, náid a cúig inis. Ag Naomh Leitir Móir, náid a héan ag Cill na Martra.
Dano Danin in Ishadil Ernunsi in Council, Bisha Size Shlaunugas and Council of Walliger, Horish Delefos, Shinirach of the Cougar for Rila Kill Martra, well, Bedi good should direct to Fe, Raw Hapig, Gagartov, a hill of wind, Asanun Sea. Ach Peiskele, Kikamach Ele and so Igjo Ogobain. Agasamach, Agasation, Gahana Vahansan, Eamon Olinche. Agus iad a fógurtir dul salga clián hawl na parke. Agus sinné I dhéanann siad a ríist. An rían scoltan a glochan sa. Cén a bhreafáid a béidir tuis gan ghála gorum gaotha há séide níos an chríomhlint an aire anna géaran san hawl agus a bhfuil an dartíanta cíl na Martra an chosint nó an túnsaí san a bhuacha mi hála dasúna hir a measc agus níos scaoilech leis an council. A thug an tappaig agus é sin séitithe chun cín agus buntáiste mór mílteach fés na rialach an úil lena le héad agus beag séir agus íireacht ar gá faointe an sa is tócha ag cíl na Martra Jason McCarthy an council a thugant agus é lasmo dunstúa an council buailte Ord, bhfuil an council gomaithe an council níl sé gomaithe se nútáilta ó Jason McCarthy agus an council íireacht ar gá faointe mar sin ar úmpú do bhaise é taidir nuas go dtí gá faointe agus ní feic san ag gluthe caide. Is mar sin an ardal ó ríis de lár na parke an sellih buirte a ríis deile ag éaman ólínse agus an dartíantaige an báta san Saul go Tomás ó Corín agus a ríis deile a siad anna bhuair ar fad leis clíán hawl na parke beidir tuis go bhfuil a locht leanú na bailithin san hawl ach péisce le isteach leo a ríist go lár buil agus na bhana anna scóranna beidir tacht níos fosa dóibh san ach a ríist níl feicach lasca na caidead na fórne an sa gá faointe agus ní feic san agus iad an aire anna géar agus tasathe taraice siar ag cíl na Martra agus is leor an tíúr chuntosig dóibh san in sin ruthar sin jamú an ard ar fad réal an bhantáistin sa ag na bhana an sellh cailte mátá agus níor tháinig an bhantáiste as san mar sin be cic ar eile acu an sa idir an dá stúa Is céimiad an san míhalló dasúna bhí ceardaíag agus é hir a cabhrú leis na cosantóirí agus beag chance eile an sa ag íorla ó Corín agus buailt ar an dalamh ige an seanna stíl más maiile agus nach deasan ó ige cint fiochant I John sprice I gcuine na gaotha ach slítha sé lascan na caide an sa go dtí sa Weil ní hé naige ceann eile fachtan san ag íorla ó Corín ha sé anna faoin talta ar fad os na cican na séir náide sé inis ag na bhana agus náide tí ag cíl na Martra agus díireach Fehon denúmtí fácathe sa ná díor chosciún denúmtí fácathe sa chluithe sa dín má cárthain is I fiachant chuige agus bhuaige fiachant bhfuiléine choirí bhfuiléine a tuairt an deisdom mar an lár páirce ábhuachant más maileat ag ledanna naomh anna Leitir Móir an náirde leo ó ríist cé thucha gur bara díireach ráite gom agus díireach buaite ag
Geróid ó ggólaí dá chiall na Martra, níos mar sin curthisteach sin slaisé man as ó Shane ó danín. Shane an council builtige ach a roisteile curtha fóraíl sin leachas an íoracht fóraíl inis ag chiall na Martra agus well an tros fada in níos ó chiall na Martra ach cai siad an réidar a chur I dún agus é sin íanamh tapig. Mar cén áfuilach tí faointe idir na fórne nuair a bhíon deisina ágrathú got I gcuine fórne chó puinteálta agus chomach choláidir le neamhhanna Leitir Móir well catú iad a hapú. Jo ó go báin in is rís leis an gicamach a sé an réitóir a caint le bertim leoir an son carta buí feachta ag taigó corcra ach go háirithe do chiall na Martra. Nis sin cicamach san tóca, agus é tóca go híise le fachta go desan san ag osín macdonach agus hapatarne seolta isteach go fion macdonacha, fion ag casa slíháin, slíile, tucha ag ged do waran seoige. Waran, spás a chrothú da hénig an son, ach siar a hen siad bauta a bháin eile. Howlan sa dómh ha Ciarán buréad, agus Ciarán go miles macdonacha, nis miles a fechan suas fechan do bhfuil an chaurige, ceann síos. Suas Cluiche na parke, strip siúlfe, tucha weige go Dylan seoig inis. Dylan, an win sé nimachad an gaid, ni bhain an bauta son, agus an níos le chiall na Martra bauta a bháin eile. Seáni ó furé inis agus é siúd agus well, baróg nó gráin tucha an son ag íaman ó ghainte do agus níl cad son íanamach, ní le bhhuil chiall na Martra taigó corcra dulta suas. Jason McCarr inis, fuair sé an pointe son an dá faointe ó chiic sé an son, há sé hana sin isig Jason, sin seoltaisteach go hana jaasige ach cosint láidir an son hir ó chola macdonacha. Agus hana chosint an son, agus be sé hamóhinis do chiic chúg viadar is chá scór. An dát is a giall na Martra bhí Comórtas na bliana narig agus bhí anna Comórtas an go dain. Agus an émar dianta ag neamhhanna agus inis há siad éala hit siad an bauta son a chadóg sé ag an réitóir agus rud éigint ficithe géan ó ficithe ag an Móir taobhlíne benna hán bhíon cic chúgviadar as dahad tócathe ón onad mí cheart agus sinné hála agus bert is leor é na bháin chun cic chúgviadar as dahad a hógant agus sinné há siad íanamh inis híidir feirir an ceann gearr a hógant chiall na Martra ach tíile siad an ceann mór fada cór na gaotha a có. An ceann san buailte an ceann san buailte agus buailte go hálinn fad an son agus an ceann san seolta Harris an trasnáin mar sin an ceann san fachta ag bhí háló dasúna agus bhearna leidathe ríiste ge. Idir a gútamáil le ceann gearr béidir a thugant ach chuidir leis an ceann fada agus an bhearna leidathe ríiste bhí gáin agus inis mar sin. Há faointe idir na fórne agus seo chuin chiall na Martra a ríis, denó danín. Há im leor sé arón daobhsad an barc má heistíon mo tíile bhaintas an pass láimh isteach an son. Bhí sé ba gáinín beagrá ada do ólínte sleánathe an dalamh an ghráscar an son agus an bheirtíanta I gceas na cúlathe agus an seileh buailte Ceannais ag neamhhanna Leitir Móir. Suas Cluiche há na páirceir leo a ríist bauta a bháin eile. Iad a feitheamh le beáinín cárach, iad a feitheamh le himleoirí dul suas os a ggóir, Ciarán buréad inis agus é siúd a dul Ceannais Saul go colla macdonach agus Saul cho fada le iarla ó choirín, há siad buailte an taobhlín inis agus suas Cluiche hawl na páirce leo a ríist agus iad a gearra isteach go lár buílann son nach bhíon pass son, well, ní raibh éine an éachará Leitir Móir an son ach Jason McCarr há chiall na Martra agus iad a dul ar an bhríthún sa inis chiall na Martra denó danín inis a fiochan suas fechan do bhfuil an chaurige há ó bhaicí ó danín an pass isteach a jo an stúil lár buílann son geróid ó ggólaí an son í an geamú róard
agus be Cill eile an sa. Agus Jason má cátha dul stechan an cansa ó hógant bhuair se Cill anna bra ó bhad níos foiide amach ó chéanmhín. Dá bhrí sin chur fad de hata agus de léin agus a ribh agat Jason má cátha chun an cansa seola Harris an trasnáin agus an bhersan dianta ag an bhearlár páirce agus inis mar sin níl ach pointe a bháin idir na fórne agus chuig neomtí nó mar sin fáca his a gná ámansa chutha anna hainebh agus é dul ó héamh taobhann sa agus caidáin anna ard an sacha ón dá héamh cicamach fad a chéar an son de chéal na Martra bhí Daniel Danín agus amach in níos leo a ríist báta a bháin eile cíal na Martra na lénte bhánar his son leis an dag goram ortha le hanna tradiisiúnta an counsan bualta agus an counsan seolta Harris an trasnáin ag míhall ó dasún agus sin ar chóthach inis an sa agus well bhí cheir faointe na fórne tamil ó hin agus inis mar sin cheir a scór as sa chéile nó tí scór as sa chéile be cheirte gomrá fachta ag Cíl na Martra agus an chluiche chur ar chóthach a ríist inisisce amach leis an gicamach Joe ó go báin agus é bheith fachta a ríist eile ag Cíl na Martra bhfuil níl well bróbar dó bheith chaúntaach an dartíanta Anthony ó Líntse agus well deidir an réiteoir gur cathach an chaidí Anthony an báta áirithe san agus well ar féríalach an nó sin rial a ganan mar a chéile níl cead agat an chaid a chahabh gluthe sin na caide dá bhí sin beag Cill amach ag naomh anna Leitir Móir agus díon chórá an son ag míhall ó dasúna leis an réiteoir Bearad a bhí árácha níos mar sin Miles MacDonacha brúá chuir Dairig leis an pasa chur a bheras mátá agus áise níos ag íaman ó Líntse agus íaman a féchan suas féchan tú bhfuil éine boga ó sa chóir amach hí an pas siar go evan ó flaharta bhí se bagáinín beag scailteach an dart díanta agus gansaí stracha hí siar an son agus beag Cill istechan sa ag naomh agus deisicha son an deidir chur leis an ráta scórála a bhí ag Cíl na Martra tí faointe sa chéile fachta a coch an chluiche a chur ar chóthach agus deisinis ag naomh anna Leitir Móir chun angob a chuir chun cín báta a bháin eile ó sin MacDonach inis chun an ceann áirithe a hógant sé gléich ar na himiríorithe chance ag na thuairtá níl se gágant ag iarla ó Chrín agus bhfuil an dalamh ríistige. Méidir go meach sé feidir túirt fé seo le foiir nó bróige agus í chócha Harris an trasnáin agus ní chuirn Harris sé mar i mbeor anna chumasach ar fad i sethe an counsan a chócha isteach agus bhfuil sin pointe alínta glóite ar fad bhfuil cheapasa gur pointe bhí ann cheap na hén eile stólim leistístam an sa gur pointe bhí ann nach fear na casóige báine rá gur bhín counsan ar fóraíl mar sin ní raibh an scór an son Bert de Meorí an son buailte ar a chéile duine chu Ciaránach a háin deir an réiteoir go dúg sé sunk sa rám de giróide ó ggóilí agus Cill ag Cíl na Martra dá réid a bhfuil leo se Daniel ó Danín ó Danín inis agus é siúd an bhrás a chóthús na himmartha ach brú nach beag achar i gceas na cosantóirí ar thosathe Cíl na Martra Jason McCarhan san na sleanú agus an seileh buaite ar naisig na bhhain agus be Cill acu ha mí an neomad dearnach don gná ámansa a dóg séitethe agus an daragus an tíú port buinte don bhedóg an sanna an réiteoir mar ha duine do mreoirithe na bhhainna Leitir Móir ar an dalamh agus well de se thuirt do nach leocht leis dul chófada leis agus de se thuirt do tacht chuige hénig
agus é sínte agus ar a lehéid beidir gur sosbeag á hágan tu a hénig ní chiime gart cean bhír há síntin san ar an dalamh a cha éidethe le chosin san nóir le lún agus well sosbeag á hágan tu beidir a beidir gúil gortú beag éigen te buintá an gná am Leitir leis an sa Cluiche anna hainmhach go dtí idir na Corcaig agus muinte na Gailí agus níl deiridíanta fós le thuruchlaigh mithe le thuruchlaigh eile fós le tacht sin Naomh cútehann sa sin anna fesca evan ó faharta agus á siad éilehistechan sa le anna Leitir Móir war an seoige pas láimhe anna scailtin san go thoisín macdonacha agus well Tá mechan pasan begáiní níos a faointeálta, beidir go meach tora dábhara a có. An cic amach tócathe ag dín amach cátha ach ná bachsan a dóg le hama séitethe ag an réiteoireann sa agus Cluiche anna hainmhach a gcuineann sa ar fort Peile Ráth Chairn Cluiche Ceathrú Ceannais Comórtas Sinsir caide na Gaeltachta agus ní faic idir na fórne an sa an scór le hama a gcuineann sa Cluiche seo. Naomh anna Leitir Móir an náide sé, Cill Martra an náide sé. Casey ó Calla inis, é siúd a fiachan de Jonas Brica, dútha sé fé hénig, bhí ile gíarige, bhí brú á chuir ach an cearín inis. Agus spás cruthaithe ged a hénig an ceansan buailte agus buailte Harris an trasnán lena goran ag Tomás agus é siúd mórrán imreoirí timppla an ceansan buailte lena gasóig ag Daniel Danín agus an chiad scór fachta ag é siúd buailte. Ard bhfuil an ceansan go maith an ceansan níl sé go maith se nútálta ó Jason McCartha agus an gléinte bánar son leis an dag goram ortha le hanna tradiisiúnta an ceansan buailte agus an ceansan seolta Harris an trasnán ag Mícheál ó
Se fáilte for nation so go Ráth Chairn na gréine an gáir fada chuh déanta ó heh aimimsire go cé go bhfuil an go láidir san fósa séad agus be cór na gaotha san ag na bhana Leitir Móir an sosa dara le agus gan fecin é chuidir na fórne ag an sos le hama sé faointe an taobh agus well ha mí de súl le anna chóra an sosa dara le chomá í mór an deisina chur mú an san cíl na Martra an san sa chiad le agus an chóir gaotha acu mar sin be siad ar dala I ddíraigh ganna é sin í anmh más mai le an sos dara le agus áit I gluthe lechanna Sinsir na bhar an le an máirigh fáilen sa be siad a gine ceann de chumin na mí Wolftón sa chluthe lechanais son péis geile an mach le cíl na Martra agus iad sanna túisce hosnaín Jason McCarr is leanún son agus well locht Leitir Móir agad an gohfuil se leis an ar hóidir an dalaman son ach well cic sé isteach a bheith ann agus gealamuid go be hénig go hóca go ceann áirithe sa mar a se lasmud an stúa agus fuair sé ceann míúthach ar fad sa chiad le cic sé ar bhíú rá faointe é na troslóga tócathe ag Jason in Counson ha sé titim gara mátá agus déach sanna bheith dain séach fós ach Rónán MacDonacha ag go láidir an san hir agus fear sínte an sannaistigh sin Ciarán ó Danín cíl na Martra ach an immorta leanúnta raig agus gorta cuiach cholc mar chuig an fear leisisteach cuiach tappa chuige ach leanóí duna immort péis geile ó flaharta is ó flaharta brúachar ar siúd ach fear mór láidir sa hé sin agus tócha sé rud stop war an seoigin is brúachar ag mí hall ó dasúna ar sin ach an sellh cimeáta hiige bert túúr bailthe timp chuide agus be cabhaig dá réid ó flaharta chur siar go ó sin MacDonacha an Counson isteach I Joe Bertinson nach an téanamháin ó cíl na Martra idir atra Danny O'Connell íon sin bhartar an báta áirithe san bhíon pesan bagáin beag scaoilte agus well teicill ar chuma an tacair an son ar bhí hall ó dasúna agus well leannig sé hitse agus ó sin MacDonacha rá á brón orm leis scéal gafaige ach mí hall airithe agus a bhfuil le cíl na Martra a ríist na fórne fós ar chóscór cíl na Martra díarag éalú tíidan son bhín gramúsan bagáinín beagard achas cumasan an Counson well níor bhín ceann a bear a bhuailech riamh agus an chiaadíireacht an dar lechar ar fórílann san an cíl na Martra Joe ó go báin inis an Counsa a thógaint Counson buailte amach Joe lár na páirce agus sin ceann anmh ar fad agus ar úmpúd ó bhaise ar hapatarne na bhana Leitir Móir dul ar an únsaí le fion MacDonacha sin pes an iasisteach bhfuil sé stracha an talún an son ó sin MacDonacha an réitóide dul isteach Tá sé ráliú thógaint bog í láimh nó ró timppul sa bhlach an son ar ó sin MacDonacha agus sé dul isteach an láirt leis na muir cúil cí míad an sa cad a dtíar siad súd féin scéal mar agus cic sé amach a bheith ann gan chinimh sé an sellh ráda béidir péis scéal é í lechan ar bháidin sonnig mé bhana Leitir Móir ach péis scéal é eile an sellh cíl na Martra amach leo uair bháine eile le mí hall ó dasúna bhí ceardíag ar a rám a chu sé gimmar timppla lár na páirce a sé a sní go des le chélann sa Ciarán ó Danín bhí sé an dalamh nuaimtí beag ó hin a sé fós ag cíl na Martra den ó Danín leis an iarachtáirithe san an dar a pointig den ón sa tránóna agus an ngop curtha chun cín ag cíl na Martra an sa agus tháinig son ar fad ó an gic sé an son an stigan na garnóig hénig ní rindar an bhíl féin spéir a dul tuas féin barc
san is mar sin kick amach san tócach an son anna scaoilte Mikey O'Donín á cheolaisteach sin pas glóite ach ar bhí ábhrí an tail ní raibh sé O'Donín ná an sellh san na chimeád amach san curtha ina ghlaiciige well ach scíal eile acu ach amach le naomh anna inis agus well Miles McDonagh sé an chaid a láimh seáil ar an dalab isteach is le Mikey O'Donín Harsa daint séach fós lena gáran Harris an trasnáin pointe eile ag cíl na Martra agus tháinig son ar fad ó bhotún láimh seála agus nuair a bhíon fuireann cho cumasach le cíl na Martra a gut weil Ceathrú a bheith pointeálta sé O'Donín sin pointe san dóibh agus iad son leadan na bhúsgraí dulta Chá fuinte chun na maithasa ansa. Sé chuig nómatí don dara le an náir de leo. An sellh buirte agus buirte go maithe Casey ó cealla inis. Éala isteach an sa Miles McDonagh an pascur isteach I Jonah Carnoige anna hábháil ar fadach níl sa daintse an daintse ar fós ina bheithe gin Counson buirte agus in méan na dálach Harris an trasnáin agus anna hábháil ar fadan son. Ag Dín Mórdha is stig I Mórdha híl na Martra. Ach, pointe ag Naomh anna Leitir Móir. Ach, diatach níos mó bheithe có, péis le. Há, pointe beag suarach a bháin idir na fórne. Agus Dín Mórdha, well, má bhain siad an Cluiche sá. Beg pínte hasamh do siút tú frenera. Náir de leo, lár na páirce, sciar na caidir, buirte ag cíl na Martra. Siar a hen siad chofada le geróide ó ggólaí agus siad ar an núnsa inis le Dan O'Donín báta a bháin eile. Inis sin iirecht anna ard ar fad ag sé O'Donín ach well, ní raibh sé cho pointeálta is ar bhaileis. Chá iirecht ar fóraíl inis ag cíl na Martra an sasa dara le, leagas é anna cosa ciad le. Ach iad fós a rothad son pointe a bháin chun cín. Sé nómatí don dara le mithe an náir de leo lár na páirce agus an bhartíanta an báta áirithe son ag Tomás Ó Corrín agus é tucad Ciarán buiréad aige inis agus íonan ó Líonse an pas son anna chosint an son hir ag Chris Ó Mechaid agus an sciar na caidir buirte Ceannais inis ag Ciarán O'Donín. Sé O'Donín inis agus é chuiristeach sa chúinin son sin Dan O'Donín mar an Donínig ag immertan sa ní nach chuntach agus níl Gaeltachta ar fad lena chéile ábhrín Spórt crothaithe acu an sa agus bhfuil pointe feachta an son níl ceap sé hénig go raibh pointe feachta ge chur sé lá an áirde go hénig go rá pointe an son nach locht na gasóga bháin an son ará leis go raibh an Counson ar fóraíl. Mar sin fós 8 pointe acu. Amach le Joe ó Gabáinach a dóg sé ag an Leitir a gluach Saul ar bhirt imreoir. Sin ifir an éideag Adam O'Donín tá taca histeach agus war an teoige agus é ráleo tá boga an anim dé. Crothláimhinn son tá siad chomór le chéile níos a bheith bóla coca féide agus ní bheith siad a piúcha ar a chéile as sa thomacht. Agus té son ar fad caithfidh Joe an cic amach ó thógann tar ríist. Ach pointe bháin idir na fórne a gcónaí an náir de leo sin cic amach anna ada ar fad amach suas I Joe na dosathe. War an seoig ar ghaine co brise na caide a bhuachant. Na bhana ar dala I ddíorach scoráil gan nach pointe bháin fachta chun sasa dara le. Íoman ó Líonse agus ála hen siad go clíthán hall na páirce bát a bháin eile. An son hall ha Miles McDonagh Leorhoid Ialahaig effect Hamelín slash came an a bhreán son an dara cheannach cad a hála an son an sellh cnáthe ró ada agus an réiteoir tréis an dara páirt a bhaint don adóig Rud ag an feiciige nar haithinn leis ag gléitige ar an Leorhoid agus tá sé chuna chahabh an áde.
agus an áda leis, cé geoig Shelliv an rud is Tráchtaire. Fachtig miles an son agus ecr is siarige. Sin ceall mór grí. Ach, anna ada heamh na láimh deise an son. Agus, well, amach son mi haris an trasnán biú. Ráfuinte ach cailech dá agus bhar seán fémar der siad. Agus an ceann fóríl. Dín Macártha inis an áda leo a ríist an ceann bhfuil Dalton mé haris an taobh líne agus be kick slasa ag Naomh anna Leitir Móir. Pointe bháine do na fórne a gcónaí agus sin nach mór denúmatí isteach sa dara le. Siar a hain siad ach a ríist an a bhrúach ar ag ledan na músgraí. A géalaí córic agus well stracha an son ar Chiarán buréad agus in sin bhart. Tá mór láidir sé Chiarán agus thug sé rud maithe é leaga. Se chun césaí ó Cealla an passan há spás an sa ag iarla ó Choirí nach an ceann well iirecht ar bhaid an son nach an ceann ar fóríl. Agus amach le Dín Macártha an ceann a thugann tar ríist. Dín ceann a thugann. Agus mar stoppar fecht Hamelín mar cúil mé histeach ar an réiteoir mé histeach. Agus gleich Saul ar Danny O'Connell a ag an ficithe gus na muid. Agus an leabhrín beag dubh tairg amach aige agus cíimiid cad a thárlóigid sa. Agus carta buí fachta ag Danny da hénig mar sin cha sé i héine gaide. Múnteoir bonscoile ó Rúmréige se Danny O'Connell agus well cha sé bheith múnte as sa hamach sa chluithe náda leo báta bháin eilin dartíanta cíl na Martra fiochan chun cí na gcónaí díreach dul chun cí dhéanam ón glíháin an sa há Adam ó den íon dóibh Adam bertá íochant leis cha sé gar isteach há sé ag goróid ó ggólaí inis siarcha ag goróid amacht agus Adam ó den íon siar a ríist chomh le seánaí ó Fuiré. Ag háid ar an bhain chomá. Pas mór fada isteach a Joe na dosathe. Joe Waiki Ironín, diatach sé bharca hógan dama bhaile sé leacháil déantan son, níor tháinig faic do bhara an bharcin sonnaistigh agus dá bhrí sin fiat sé Tráchtaire agus an ceann na hógan tar ríist. Agus deis inis ag cíl na Martra, pointe eile a chur idir na fórne. Agus Mikey O'Donín chun an ceann a thógant. An ile begáinín gíar. Chá sé seo cumasach, chá sé pointeálta an ceann seolta haris an trasnán aige. Agus pointe anna bhreán san ag Mikey O'Donín. Agus inis chá pointe. Idir na fórne. Agus gáinúm tídiag. Caite an sa dara le. Naomh anna. Is it le hen fointe bháin an sa dara le agus slótas núscail pliasc do bhfuil fachtan san ag Evan ó Fahartach an Shelliv Cimeátathe có Casey ó Cealla agus bhfuil í cossin son fósaléir le héan rod agus súlagam ná foiil an timileoir sin Miles McDonagh gortathe an son. Agus cic sé isteach an son an réiteoir dultach an cainte le gireoide ó ggólaí. Agus be cárta an son bí siúrálta go. Agus be cic séir an son ag Naomh anna Leitir Móir. Agus an ceann built ar an dal bhríist.
Your low Corrine has on the Fintaltos and the kick in the sair. Agus in council last modern stood Ibrishin is few half in count Idahoson and council Bulte, the guy in Nafashach again and Holy Bulte, Agus are for real, Martin Irochtella for real. Eg me van let Móir agus on the prapáil on the an taobh tacht chun parkin so if it a choch diag Darren Shoge a tachtaisteach do Naomh Anna let Móir agus if it a fé cehar sin Anthony O'Cuana Antonio O'Cuana agus Mihal O'Dasuna a fágad na park the Cill na Martra agus sé if it a chidiag Dylan Shoge ha fágad na park Naomh Anna agus Tish na his son fad big kick amach again O'Dean McCartha Leitir ó Chúlibú quick amach leis an gig amach agus an council tócha Gara san Cluiche ó Cill na Martra caiith siad dul an slí fad suas an fear nún son Antonio Cuana agus sátas in the Martra agus sin pass anna gasaisteach a jo Shane I Runín Cha mór an éireann cosantóiríonn son hir ag Naomh Anna ha sé Ceannais ag O'Cuana agus an council seolta Harrison trasná agus gan éach taca isteach sin gluiseacht fórne anna bhreáin son ag Cill na Martra agus Ginador an obair chruigar fad mar kickach Gara a bhí an son agus chahadar gluiseacht ó ceann na parke sin anna kickach ar fad an son a jo hamáis I choraín agus an tanadaí Darren Shoge hadíach taca histeach se levinis sin tucha ag go Warren Shoge Warren na féchan suasach éine puin a choí leistig do caiin sé dul siar Darren Riesbout to Vine Elegus, sheer or fad Gorona and MacDonough. Pliask the Wally Factor and son, Colin MacDonough, Berta Yechan Klesh, when and Shelley Butcher Harnash Cill na Martra. Agus ha Naomh Anna, Mehe, Naomh Dia Gana and score of Gaeltachta as well. Shin 5 agus Anna Ibroig. Agus Stracker Bjog Ringanzi and son. Mikey O'Dean or less never le Cill na Martra Hogan Bearbug Hogan Socket mar go bhfuil báide glanchon cín well ní feic son ag gluthe sin na caide sé nómantí diag nach mar seach nómantí diag me an Ceannais agus Cill na Martra mit son come na mahas an so ortha sa dana le íoracht an son ó ile anna year ó Danny ó Connell agus an council fóríl mar sin Chiefhainte is na fórne a gcónaí Tí nómantí diag nó mar sin do gná an fácha hen sa a gluthe Ceathrú Ceannais chréoch Comórtas Sinsir caide na Gaeltachta beag buaiteoirí an chluithe sa a gunne Wolf Tone sa chluithe Leithéanna sem áireach tééis dul son buchantar chuman Lúchlascail nó rinne sa chluithe Ceathrú Ceannais eile inmh Nish mar sin Daniel O'Dean éisiúd ialaisteach há sé seo daid séireach agus raspa do bháide fachta ag Dan O'Dean do Cill na Martra agus úmpú do bhaise an bhearna san miadathe férócha séfuinte do na fórna inis agus ledan na bhús grí dulta séfuinte chun cín leis an báide úntach san ó Dano agus well Bhís ráliú gra tamil fá gra bhéil nómantí diag ó fuair Naomh Anna Leitir Mór an scór agus mar bhara gach donas Tá tí scór as sa chéile inis fachta ag Cill na Martra agus báide cheanna có agus well is fiú báide Chiefhainte an lá agus well báide raspar do bháide fachta an son le cur lena gáfaointe ag Dan O'Dean agus inis mar sin caiigh Naomh Anna rud éigeanta dhéanamh agus Ronán MacDonough a fágad na parke anna dí eile a tacht isteach dóibh son caiith siad san tasnú a scóráil agus caiith siad a tasnú a scóráil tappa cá kicksair an sochacha caiith siad gluiseacht chun cín an gramú ró Leitir an son ag Jason McCartha agus an réiteoir tééis an ráilis dul siar agus an council na hógan tar ríist
Even ó farta. An áil leis go Tomás ó Corrine. Ó chur chun cín an sog a Ciarán ó Caháin, an Cahánach, sunk sa rám fachtaige, ach deirig leis an pasa chur weig, agus chur go fion Macdonacha, sin lús ba all in den gaid agus sin ceandas an scórna, is dishe a há feice higain an sa omhránóna, agus anna scór fad an son. Agus in ish mar sin leis beag an aspa scórála a bhí an sa le nach mór tínómtí diag an nuas. Ag na bhana. Agus an bhar na leidathe de bhígáin an sannacha. Amach le dín balta ó bháin eile an count san dalta haris an taobh lín agus be kick slasa eile an sa ag na bhana. Denneomtí fácathe i go Naomh an sa. Mach schíchnín sa carm beag an breisigain. Ach ní hastói go éan na háfaidir chluhí leichan is gimar to Mórdha dulch dí an breise. Darren seoigan is garaisteach stop go leis. Ach kick sér an sa. Agus an réiteoir a dulaisteach chun cainte a ríist leis na Móir nó ag an ficithe a casan. Agus an a bhailid gur suas ag an réiteoir dulaisteach chun cainte leis na Móir cúil in sutrán óna. Agus dul chun cainte chudas na himneoirí. Agus an chaid le cahabhan áda is ige. Agus asa táchtach beáil na anna an sellibh bhuachan John cahabhan áda sa. Agus, well, Cliasc fachta an san ag ifrin diag sin Adam ó den ín bhfuil ar ó Corrine bhfuil se le Cliasc do gharna agus ní hahan san piúc le muintir chiil na Martra agus Adam Dalamh agus iad airithe chun na chéilinn sa na himméidóirí agus an réiteoirí díorgan an immer to Cluiche san ish. Agus an the Tachan Park inish. Do Naomh Anna. Agus sin Owen MacDonagh I bhí ceithre tachtasteach. Agus tréis an ainish san fad I míid Ceannais. Dí cahabhan ard na caide. As seo anna háchtach fad. Chan bhartíanta ag leadan a bhúsgraí, pliasc do gháil fachta ag taigá corcrach. Ógur sé pliasc níos fearr ná son chun éisiú de leagar fearr mór láide chan sellibh buaite Ceannais Naomh Anna Leitir Móirach Di sé idir a gháráibh an báta áirithe san agus in níos le garóidú ggóilí báta ó bháin eile do chiil na Martra sin anna feasasteach go Dano há sé éalathe tíidir ah concussion san ar bhí go dain agus go dearafa agus an dara imleoid Dulta an nuas sa bhlach ar Dano den ína báta áirithe san há sé nach rás gur in isidir na himleoirithe an réiteoid agus Port Real ábhaint as an adóg ige díar grudaí hocrú sí sacha siad airithe chuna chéile a stracha chun na talún agus well the concussion son go dain agus Dano den ína gar isteach agus chur son an knach lead na chiil na Martra iad sucrthe sí san ish chuig faointe idir na fórne agus well seach nómtí nó mar sin fácathe an réiteoir tréis rudaí a Cluiche san son agus há sé dulasteach díos na Móir cúil chun daobh sud an barc bhí sé hálán daobh eile an barc a caint le leadanna na gótaí bána agus an is há sé a caint leis na leadanna san ón daobh sud an barc fiochan dúhachad ar san éan ní gur chearta dul chun cainte le himleoirithe
ach há Cill ag cíl le Martra an so mar gahann sean chaid an áde tééis an méid hála tééis adóga héide an son há sé fós chun cainte leo agus anna chórá cainte go deainn sa chórá an son an réiteoid agus na Móir cúil agus amach leis sin is fiocha míid agus cíhi míid cad í dhéana sé há sé a gluach saoil ividir na bhana sin césaí ó cealla agus an leodín beag dómh taidir ceamach aige agus há ividir dó dheag cíl na Martra cirán ó dúnín dulta saoil chomá agus caint leis an nirrta agus cíhi míid inis céan 6 cártaí an nachta sé an bóideoir dulta amach chomá an deo a go báin agus rud lerá ige siúd chomá há sé take ar neis chun na hiilerá an réiteoid agus léocht á thuúrta géad as na himneoir ar fad iad bailethe tím pólaid fiochaint cad a há sé chun rá nó rud lerá go sun leis agus fós a caint leo léocht agus seanna móine á thuúrta géad as na himneoirithe agus cíimiid cad a hála ar deire agus carta dómh an taobh brunta an son agus an dá irin a daobh le ceathrar díag go dtí i deireadh na himartha césaí ó cealla ar dhuine có agus tééis san ar fad be Cill is dócha ag déasa a cártha agus teach go dtíon taobh líne ansa há beirt do cíl na Martra sin Chris ó Mechaid agus Cirán ó Danín agus tééis san ar fad be Cill ansa ag déasa a cártha agus chuir an útamáil san ar fad chuir sé cúcha neomhaint leis an gluithe sa agus sé há sé chun an caid sa a chahabh an áde agus sé thug sé cúcha neomhaint an rud san ar fad a thug Cluiche agus an réiteoir agus an dhearthóid an na ghlaiceige mar go bhfuil an báideoir aithre chomá agus an léana casta stechas amach ag an himneoir chundul isteach sa báide agus tééis son ar fad ha míad fós an áit céanna sa bhart céanna don ngát agus an chaid le cahabh an áde ag an réiteoir a 7 nómatí fiad ar an glog ach choilead go raibh le ceathar de nómatí caite san útamáil san ar fad agus well sin ortí inis an chaid a chahabh an áde agus duine dimleoirí cíl na Martra sínte ar an dalamh bert dúracha sínte ar an dalamh inis a chamach le naomhana Leitir Móir agus cás gón na tastáil watha há chúig chuinte idir na fórne ar an daobh líne an sa Cirán ó Caháin agus an chaid fachta inis ag fionn macdonacha bert an taobh go dtíon taobh líne sin caid saoil i deo Miles Vic Ronacha agus an dearbh nó an bhert dianta an sellibh cnáta héistigh ar an barcin son ach an bhert dianta gus na cosantóirin son ach gamú anna ádan son sa glecin son timpeall ar an muineáil agus Cill sin an lás a bhliain agus an imortaidithe teasaí an so le déanúint nuas go háirithe tééis an útamáil san ar fad agus an dá éidir a daobh le túr díag agus bert imithe go dtíon taobh líne ar chaon taobh téis grás gur beag daine sa bhí idir na fórne nes sin pas isteach i deo mhaicí í ghanín Gearach amach le gearach amach ach in Mikey and Werther so as go Cluiche hall na park inis siar hen siad bouta a bhain eile agus so
go gearóid ó Gólí. Nis Cill na Martra gáileat go dócha siad boga mar go bhfuil chuig pointe idir na fórne agus náfuil siad san ngántan scórna go bíad lead na Chonamara aha in ngántan scórna a chan sellh an rud is táchtaí ar fad ag Cill na Martra agus lechoise go san béidir sa chluiche lechanis a gine Wolftón a Mórdha. Sá lo go Cluiche hall na páirc ó sin ó danín. Siar a ríist go sin agus Saul a ríist stechas amachchas díad na finóga ag Cill na Martra agus a dtíorg an sellh chinnád an tarna an siú im leor sleánathe le lín an ghuaiseachta sa agus pías crachta an san ag duine có sin den ó danín agus é sleánathe an talún agus cicséir sa ag Cill na Martra agus tócha sé méid am agus is féidir leis chan an ceann sa hógant. Council curtha a bheras go deasan son agus na bhana ará go gaise an líorthóid an son chofad le gearóid ó Gólí ach ní ling réiteoir géisteach lo Denny ó Connell in is a fiochan suas fiochan de bile chaurige ach chaurige ó Gólí har nasirís go Denny a fiochan suas fiochan de bile chaurige ha cá laistíir do Adam ó danín agus Cill na Martra an sellh cimátha chuil le tamlín in is agus sin áhéanam go maithacha Adam ó danín go Daniel ó danín agus Saul rís go Cluiche hall na páirce ha míad an Naomh cútaimh an ceann buailte agus an ceann Harris an trasnáin agus bhfuil bí caint ar ghuaiseacht féinech an son ó Cill na Martra héanna héníag an isise go son ar chlár a scór Council tócathe ach cai sé hógann tar ríist agus anadaí eile a tachtasteach agus sin báideoir anadaí báideoir más mai le a tachtasteach agus an fear bhí istigh sa bháide don na bhana rééis sé siúd amach féin barc agus sin óinmach donnacha agus báideoir anadaí takathe có ar gan dát dí bríoch an báideoir deo ó go báin den barc de jasca an ghráscais san a bhí an ó chéana bhín agus seo óin ó choín chun an cic amach sa ágant an náir de leo cé thuca gur bara leis tucaigh den ó danín fear a hátéis fuil a chríomhúirt a Cill na Martra le blianta mór an fad agus há sé téis díanam go nó táilta ar fad agus mar bhara ar gachtanas don é bhana leis an mór an ceann san tucathe chun cín agus beag cicséir friscama ag Jason McCartha a mí go dain an Naomh cútaimh an sa Páirc Ráth Chairn agus sánas takathe ar an ré agus a ríist bhí súlaigh na bhana go meach an chóir gaotha san ó có chóir láidir gaotha sa dara le an ceann buailte ag Jason agus an ceann buailte Harris an trasnáin agus sin an tíú ná an Ceathrú Pointe ó cicséir ag Jason McCartha an sa agus há sé siúd té sin mar go hana bhah fé mar há lead na Cill na Martra ar fad an bhí eile a tachtasteach go son sin i bhí fé hocht Jack ó Líonte agus a fágant na páirtha sé ó danín cic amach tócathe an náir de leo Cill na Martra a ríist há siad ar a ggóir le héin an sa dara le sin pás a díatach a bheith leote fós ó Anthony ó Líonte ach an sellh go láidir níos há scórna há cúpla baide tastáil ó na bhana leis mór cháileat go gathe siad ramsach a bhaintas an líntáin ar a líad gábháltach an chluiche a bhuachant há duine sa bhreisiá ón déobh sa má chin siad éach an pás son well ní raibh sé go má ach ní an pás san hénig úntaach cha Jason McCartha fannach tamil leis an gceann son finín ó fáiráin in is agus siar go Jason bouta a bhain eile Saul go dtí na leabhádúir lár páirce gróid ó Gólín agus isteach bouta a bhain eile a chun dartíanta ag na bhana
Agus óráine an son hirdóibh anna dí eile rialann buntáiste an sacha má heistíon ó ha úsáid beag an dara buntáiste an sannacha mar tar gíoch siar a ríiste an ó leis an íorthóid go hiorla ó chorín íorla i fiochan suas pasta go huaigige caiisiad a bheníos tapúla nása bogóileat fion macdonacha siar go lár buil an sannaistíg ha Darren seoige dóig Darren sin pas tóiste isteach I Jonah dosathe. Tá sé hanisig Evan ó Faharta an countson builte an countson fóríl agus well hí sanna tastáilú na bhana Leitir Móir náid a hochta go son chlár scóid héan a dó díag he cíla Martra sin chúig chuinte díag sin 7 buinte idir na fórne. Agus an báide san ó denó danín anna hocht a chuir fad sa chluhisa. Dín McCarthan is ní bhíon dehaire a tógant an chiicsa an áda leo agus anna gháil san am ar chlíháin na páirce Cíl na Martra is Jason McCartha há sé siúd nótáilta ar fad ó hús na himmarthinsa do Cíl na Martra an Spadalach mór ard lár páirce hácha agus anna faointeáltas na chiicna séir. Danny O'Connell inis. Há sé siúd sé anna murta dhéanamhan sa chuma. Há beartá díochaint leis. Há sé builtear an daobh líneach. Anna bhalcair I fiidir sethe tócha sé rud maithan líróid a gcuid weig sin pass. Chur heveras a go Anthony O'Connell. Há sé a stigar ístin sa Cíl na Martra a bhfuil lena gáran Harrison Trasnán. Danny O'Connell ín sé mór an. Ibre sa ghuaiseach dáirithe san. Agus mér mollig churthaige an sa immert Cíl na Martra an sa hasiad anna bhahanis agus cuman na maithasa ortha dúbal scór acu sé faointe díoga an scór acu agus an sellibh Ceannais a ríiste acu agus leadna na bhana in íslib brí inis agus a dul dóibhan líorthóid a gáilt agus Cíl na Martra Chorcaí, Bhúsgraí Óstaí na bliana na rig agus well iad a díraigh dul níos a hías a Comórtas ar bhacharí méthe na mí agus beisiad le cuman na mí sin Wolftón timpeall cheantar bhailligib sa chluithe le cheanna sem áireach be sé beor TG Ceathrú díomh le mar hascatadas na chluicheáin. Nis mar sin haisiad eile hitíd an sa ríist. Danny a ríist le foiar na bróige. Raibh an countson Harrison Trasnán ní raibh an countson fóríl achas cuma fóríl ná Harrison Trasnán do Cíl na Martra an sa mar go bhfuil an náit I gluthe le Ceannais Comórtas Sinsir Peile na Gaeltachta buite ag leadan na bhúsgraí agus anna bhathar fad an sa dara le ach go háirithe bhí mar chótharaach ag an sos le hama ach Cíl na Martra tháinadar úsíadar agus iad in na metheigin sa dara le agus an chluithe sa tílte ar deire chiochnidar a daobh le tiúr díag ach scomiló son mar beisiad I gluthe le Ceannais na críomh a máireach a gcuine Wolftón agus a mua tílte go maithacha ag na Corcaí an scór deidig an sa ar fáir Peile Ráth Chairn Cíl na Martra a héanna tí díag na bhana Leitir Móir a náid a hocht. Casey ó Calla inis. Éisiú de fiochan Jonas Sprica. Dúir sé fé hénig hí ile gíarige hí brú áchuir ach an Ceathrín inis. Agus spás cruthaithe geda hénig an countson builte agus builte Harrison Trasnán lena goran ag Tomás agus éisiúd Mórán imreoirí timpeall an countson builte lena gasóig ag Danó danín agus an chiad scór fachta ag éisiúd builte. Ard bhfuil an countson go maith an countson níl sé go maith se nútáilta ó Jason McCartha agus an gléinte bánar son
leis an dag goram ar le hanna tradiisiúnta an Councin bualta agus an Councin seolta Harris an Trasnáin gas le chélann sa Ciarán ó Dunín bhí sé an dalamh nuamatí beag ó hin a sé fós ag Cill na Martra den ó Dunín leis an iarachtáirithe san an darannacha an pascar isteach I Jóna Ceannais an a hábháil ar fadach níl Sathairn an dain sé ar fós ina bheithiigh an Councin bualta agus in méireann na dálach Harris an hir ag Naomh a hashe Ceannais ag ó Cuana agus an Councin seolta Harris an Trasnáin agus gan Gaeltachta isteach sin Cluiche Ceathrú Ceannais eile inmh Nis mar sin Daniel ó Dunín éisiúd íola isteach há sé seo daid séireach agus raspa do bháide leis an pasa chur weig agus é chur go fion Macdonacha sin lúspa all in don gaid agus sin ceandas na scóna is diise a há feici hall na parke há míad an Naomh cútibh an Councin buailte agus an Councin Harris an Trasnáin agus bhfuil bí